kedam lo ke an non dak tame mai adim pini chetong chu-ong mai hedi hai pen sodak kevang nangpaklang mane video nangbanai un-e lo. Non sodak betul lo, bom lo non. Tangte a video le panglang bom de. Non si dak Chirali along, Chirali an melang yo. Dambom, dambom lo le dak po. Ya, ya lo non. Chepor lo, kedam bo. Dam nang ko film dam nang dei ke. Ha? Vang sensor nang ta. Oi, chala. Pirthe ke puhin lo di la ha. Inut akai pirthe ke kejui pachetang ni. Ne mata ni Karbi Anglong ta anda. Ha bihek mani jui non anda pachetang ni lang yo. Sensor. La. Kedam mang dopik yo. Dambom lo, jeda pono nom sute. Chaphang oke, chethan si lo. Echo chule jum sop lo. Tame non bo bike bag, bike bag kinta. Di mana ngai lo ya? Non non lo bang meeting si ya. Meeting lo, non non lo. Meeting lo, lo bonda. Meeting lo, lo. Non non lo, si manager lo, lo bonda. Alangli, Sojolan, nangleng, non lo po, video bang lo po, nang bom de, non lo. Hadak an hala, Sarili hala, dak. Areng ongpik jo, uff. Chethan si ne lo, tovar si ke, chepek si ne ho. Pinge kechengsi lo. Ta. Kechengsi si la na areng. Jo, anak lo areng dopik yo. Lo bhai ni re. Hisab na re. Hisab eka. Hisab manang deh ho. Tong, tong, nang pudun dei lo yo, don ni da. Asap so der chet mat kra. To lasi ilitum ingdeng thomkep Karbi Lammet Amei ameipi along itum kachopha pon alohi sarpo, Assam alohi sarpo Doctor Himanta Biswa. Camera piso lo. Em sa. Puthot Karbi Lammet Amei pen ta po choi pat pen kachoi aphan choningri lo. Labang ke lo kusuko. Labang ke adon ko. Iplok lo hala bang choi pu. Karbi Boikhini Asong Jangpo akai Tuliram Rong, Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, alangphan ta kachoi aphansi neli atum aphan choningri lo. Pin. Tara. Pini ke la ani na yo, anerlo ke, anerlo, video ke lap cholo. Pinong ve bang. Langsi. Ha? Laso arlo lut po non gate arlo. Oh, biar yang ke, wah. Aduk ke, than dulu.